Emrê te çend e? Emrê min 12 sal. Çend? Ya Xwedî. Çend? 12. Tilê me qeta min bikate çiye? Belê. Siyer. Ew 12 saliye te çend e xweşe xwe lî ser. Bu. 12 saliye te zira min da bî min diviya bixînim bixînim çime şeşi da ratibê min ji rib'ê bide hezar. Hingê mal gote me ger tu çar şeşi dikeyne hezarek. û me etariyek hebî û em çar bira bîn. Her bênê dûrayekî bî. Û sira min şeşî spêdê tinê bî. Ez zî jî dinivisim da min spêdê zî kirba. Û tu bi kompûterî dikey yan laptopî? Ez PC. Maşallah. Êkê di lifeî de cihê şehna telefonayê xirabiye. Feqîrî 30-40 sal e te PC maşallah Xwedê bide. Belê tu 12 sal û tu heta nikeh şerî ser kompûterî mal çi nabijte te? Ne.